Saya bagi kamu satu tips macam mana mau menukar plastik sampai yang paling cepat dan paling ringkas dan paling seronok. Tengok, ni ambil ini tong, ambil plastik, pegang begini, pegang begini, terus ini simpan sini, plastik dia simpan begini, baru taruh begini. Selesai. Nah, begitu dia saya menukar sampah. Nah, easy ya, cepat dan lagi cantik. Jadi jangan kamu kasih lama, kasih buat yang di rumah sana. Kalau mama janganlah, nanti kena rotan. Yang adik-adik beradik boleh. Begitulah video saya pada hari ini. Bye-bye bilang. Subscribe bilang. Dan subscribe dan dapatlah subscribe dan ini tak lama. Tolong subscribe ah. Subscribe. Tengok saya punya magic nanti sempurna.